Tuni thawngtha chimtu nih Baibal a thimi cu Kolos a ngan pathum a hme pakhat in pali tiang. Nannih cu Khrih sinah nunnak ah thawh nan si cang. Cucaah Pathian orhlei kam i Khrih nih a bawi ṭhutdan cung i a ṭhutnak vancung khua chung i a ummi thil tu kha nan lung in i seh chih hna u. Hi vawleicung thil hi si loin khika cang Ka cang i nan nunnak cu Khrih he Pathian cungah aa thup. Nan, nan nunnak taktak cu Khrih kha a si i amah cu a lang tikah nannih zong amah sinah cun nan lang ve lai i a sunparnak cu nan i hrawm ve lai. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuah kan pek bak seh. Bawipa min ka thangṭhat ko. Nan dihlak cung zong a lunglawmhnak ka nei. Khrihfabu dang tete dang sinah hin kai pumpak tawn le ka hngarmi hna le ka hngar lomi hna um lengmang cu. An thawhlawm tammi khi ka hngar hlei bak hna lo. Kannih cu kan tlawm tuk cu thawhlawm a tam lo cu cu zatzat cu tho kho ding ka si lo ti ka theih tuk ruangah ka hngar hna lo. Ka hngarmi hna belte a um. Mino ai pummi an tamnak ka hmuh tikah kai lawm tuk. Choir hna mino an tam tikah hin kai lawm tuk. Ka hngar hna lawng si lo, a lawmh bak in kai lawm. Khrihfabu pakhat ca lawng si lo tiah fiang tuk cu cucu kai lawm tuk. Voidang i kan theih lomi hna tuchun ah hin ka van i lawmh khunmi um hoi rihmi cu Bible ca nan relmi zong ka si le hla nan sakmi khika khin ka ṭhu bal lo le ka thei kan hmu hna lo caw kan ka ṭhu tawn le tukha Bible carel zong khan fawi te ka rel colh lo cu kan zoh hna cu hlasak zong khan kan zoh hna cu hla nan sak ah nan ka kau pin nan an le nan i biatak ti bak ah ka ruah kha kha kai lawm tuk kha kha Bible ca rel ah khan kan zoh hna le kan hmuh khawh tawk hna. Hiti a um lua la mi nan um lo cu nan rel dih cu. Le cucaah nizan ah survey tuahmi kha Pastor David nih a kan hmuh le ṭhanchonak tampi kan ṭhangcho ko nan ti lengmang mi kha kai zumh bak. Hla thangpi nan sakmi, ka kaupi nan ai nan sakmi, Bible ca nan rel dihmi vialte nan ṭhang hrim ti kha ka ruah le kai kai lawm tuk ti kha lunglawmhnak ka van chim hmasa. Cucun nizan ah kai lawmh pah in nan ka sawmmi cung i ka chimmi ka chim ta ṭhan rih la aw. Nizan kha cu minung 40 hrawnghrang lawng cun si le kan thawk le bang an 40 in tling deuh lo cu mu. Nan ka sawmmi kai lawm tuk cu sihmanhsehlaw nan ka sawmmi nan ka herhmi si maw tiah nan ka herhmi ka si lo ti kai thei cu. Zeicahtiah cun hi nan pastor former senior pastor Reverend Ngun Awi hi Bible sianginn a ka kaitirtu si caah cu pinah Bible sianginn ka van dih i pastor a ka latu hi si caah a hruainak tangah a ummi ka si caah Thantlang Khrihfabu siseh TABC siseh ṭha te hruaitu si cu cu a hruainak tang i a ṭhangmi dawh ka si cu a ka hruaitu ka dawh si cu cu a ka hruaitu pastor a um ko liomi a cak ko liomi nih hruainak kong he ai pehtlaimi cawnpiaktu sawm he a herh lo cu ka saya dawh um cu ka cawn dingmi tu kha dawh um cu a ka a rak ka cawnpiak i ka cawn rih dingmi um cu herhmi ka si lo. Reverend Dr. Daniel That Lian cathiam bakmi si cu mu. Vei zongah sianginn zongah Bible sianginn an van chuah le cangka an chuah hlan in rak i ngiat si cu Bible sianginn nih hin aw ahodah ca thiam, ahodah cachim dingmi si ti kha an i ngiat cu. Cathiam paoh zong si lo cu. An ziaza zong si cu. Kum li chung, kum thum chung an zia an zoh na an cacawnmi an zoh tikah kan saya caah kan duh timi dawh an i ngiat an i ngiat hna le an i ham hna cu. Cu i Falam Bible sianginn nih cutite cun ai hammi dawh si cu. Kan Laimi dihlak kan um kan i fonhmi Bible sianginn si cu. Hakha lei lawng kan si lo cu. Kan dihlak i kan i fonhmi Bible sianginn nih dawh an i thimmi si cu. A ṭuan lio le Falam i ka ṭuan lio hi ai khat fawn le zeitindah rian a ṭuan ti kha ka hmuh cu. Le mi toidor tuk cachimh le thiammi a chimhmi zawn ah a siangngakchia nih an i lawmh bakmi si cu. Hika a hung phan le PhD kai chih rih le cu tiang a kai hlan hmanh ah cu simi cu zeitluk dah a si la ti cu. Cu umnak Khrihfabu ah kei ka hi in cawnpiak hna ding ka a herh lo cu. Nan ka herhmi ka si lo cu. Atu i nan senior simi Cungcung hi a kumkhua cu kan fa cu si ko cu aw. Kan fa cu si ko. Sihmanhsehlaw America bak i sianginn kaimi mu America mino vialte cawnpiaknak ca hrim ah ke amah cu cawnpiaktu acu atu lio ṭuanmi phone le CBC USA mino hruaitu si hoi tikah hin hi sang deuh tuk in an cawnpiak khomi hna dawh si caw thuk deuh tuk in an cawnpiak khomi hna dawh si caw cu pastor pathum umnak i nan hei ka sawm hi nan ka herhmi si lo ti kai thei tuk cu le dawt ruangah si le khatlei kam ah cun vai cawn zong cawn ṭi kan hauh tawnmi khi kan ṭuanṭinak le i siaherhnak le i zawnruahnak a si tawnmi anmah mah pastor taktak nih hin vai chim thlu kan chim thlu duh lomi um caw kan Khrihfabu lak ah hin aw thawngṭha bia si loin zeidang hi kan chim thlu duh lomi um le cu bang hna si ne sual hnga maw ka ti le ka hei hon ve mi ka si ko cu le zeitel si hmanh ah kai lawm tuk ni zan ah minung 40 hrawnghrang kan si nan ti le nan van kai le ṭha tein nan ngaih ko tiah ka ruah ko le kai kai lawm tuk le ṭha tein nan ngaih bantukin ṭha tein nan van zulh la mu ṭha te van zulh ding si la le cu kai lawmhnak kha ka van ka van chim ta bia ka si ko tuchun caan zong caan nan van ka pek rih nizan survey ah ai pummi kha nan i pumh ning kha 87 si ko lo maw kha 87 point si maw kha cu hrawnghrang cu kan i pum nan ti cu survey a phi mi pawl deuh a phi lomi nan tampi ve le zeidak nan lawh sinaten khan nih khan a tlangpi cu huap ko rua lai tiah ka ruah ko le khabang nak ah ai pum bak mi Khrihfabu nan si mi zong kha lunglawm tuk si hoi kai lawm rih mi hoi pakhat cu nizan zong ka chim ko kum 20 le kum nga in kum kum 20 le kum li in kum 50 le kum nga karlak minung kha 80% bak nan si caw cucu a ṭhang ding bak nan si ti dawh a langh tuk cu le nan status umtuning kong ah le a zeizong kong ah nan pastor te kong ah hin Pathian nih kan ngaithiam seh aho van hai lo bak nan si le i pumpek tu biapi ko ṭuanṭi tu kha biapi ko ti kha kan hmuhmi hna cungah khan kai lawm tuk le ka tha nuam tuk le keimah Khrihfabu bantuk dengdeng ah kan ruah ve hoi hna cu hi TBC nan rak tam tuk le cucaah cun nan ṭhan cu kai lawm cu buai sual law ka tha rak chia tuk ve la cu dirhmun cun si le caan kan hmanmi cungah khan kai lawm tuk nan ka sawmmi cungah kai lawm tuk ti kha ka van nolh ṭhan rih duhmi a si. Tuchun i kai thimmi cu kan fanu nih a kan relpiak cangmi kha a si le a tawinak te chim ahcun cunglei thil kha i seh chih ko hna u. Cunglei thil i seh chih ko usih. Kan nun cu vulei si rih ko hmanh selaw kan i seh chihmi cu cunglei hi si ko seh ti kha ka kai thimmi si le hika kan van relmi te ah khan Cathiang nih nan thi cang at kan ti cu. Le thih lawng si lo le Khrih sinah thawhter nan si fawn a kan ti cu. Cu lawng si hoi lo le Pathian chungah nan nun cu thuh a si a ti hoi cu hi caang chung te khan ah van rel ṭhan hmanh u nan thi cang ti cu. Cun thawhter nan si cang ti cu. Pathian chungah nan nun cu thuhpiak in a um ti cu. Ahodah ti ti. Christmas zing hodah ti. Si ṭha tuk. Zumtu dawh kan si cu. Aho ka si lo, ai dawhmi ka si lo. Catang sangmi ka si lo. Aho miphun kan si lo. Zumtu bak si. Kai tel ve ti na ruat ma ruat lo deh. Kai tel ti na ruah cun na ral ṭha bak la. Ai awṭawm mi han ral ṭha bal lo cu. Paih zong ah ai awṭawm mi an teitu an si bal lo. Nan sipuazi tuahmi zong ah awṭawm lengmang nan tuah cun nan hlawhtling bal la lo. Zumhnak nun zong hi nai awṭawm ahcun na ṭhawng bal la lo. Le ai awṭawmmi pawl thlacam kha pastor hon tikah Khrihfa upa hon tikah mission committee pawl hon tikah kan derthawm tuk le thlarau ṭhawnnak hong kan campiak u an ti lengmang cu. Khakha awṭawm bia si. Campiakmi si lo. Mah nih zumhmi a si. Thlacamnak in kan i bawm la kan ti ko natein zumhnak ṭhawnnak campiakmi si lo. Na zumhmi cung a si. Na zumhmi a ṭhawn ahcun hi Bible cacang kha ka ta dah si ee. Na thi cang tim keimah dah ka si ee. Thawh ṭhan Khrih sinah na tho cang tim keimah dah ka si ee. Ka nun hi Pathian chungah dah khumh ka si ee ti kha hi nih hin a kan chimh mak mi si ko. Nan i awṭawm awṭawm lo dek. Filipi chungah Paul nih a chim ṭhanmi cu hihe ai khatmi ṭhiamṭhiam cu vancung rammi dawh kan si cu a ti cu. Vawlei rammi kan si lo, vancung rammi dawh kan si cu a ti cu. Efesa ṭhiamṭhiam ah a nolh rihmi pakhat cu zei ruang dah thawhter kan si a ti ti dal hnih caang ruknak khan maw Efesa zei ruang dah thawhter Khrih he cun thawhter kan si tiah cun Khrih he a biaceihnak ah biaceih ṭi dingmi kan si ti lehlam cu bia ceihtu ding aw thawh sawsawh hmanh si lo bia a ceih ṭitu ding dawh Khrih he khan kan si cu mak tuk lo mei a sawhsawh minung kan si lo tinak si cu huaha huaha lo minung kan si lo tinak dawh si cu vancung rammi Khrih he bia ceihṭi dingmi Pathian chungah nunnak ai thupmi kan si ti hi i zum ngam law na ṭhawng bak ko la i lun a hau fawn le a chimtu hi Pathian a si a chimtu hi kan cathiang a si minung nih chim thiam khin hong kan chim hna selaw i lunghrinh awk zong si hnga sinatein a chimtu hi Pathian a si mah belte zei ruang dah kan i lunghrinh tawn kan feh khawh tawn lo tiah cun hi khamhnak le hrinṭhannak le thihnak Khrih ah thihnak kan timi hi ai kan tuahmi pakhat te zong ai tel ve lo cu kanmah tuahmi kha tlawmpal te tel si lo mu kan i lunghmuih deuh la kan i zumh deuh la atu sin na tuahmi pakhat hmanh ai tel lo a si tak hnga maw si tak lo hme ziah hme ka theih ne lo ka taksa ziah hme ka theih ne lo Khi khi minung nih hin cutin kan i ruah cu. Sinain hi bia chimtu hi Bawipa si, Pathian a si, vulei bia si lo. Cucaah i lunghmuih ko u ti kha ka nolh. Cu dirhmun cun Paul nih Korin mi hna ca kuat hna khan a chim ṭhan hoimi um cu. Ka ngakchiat lio ah cun ka khuaruah ning a ngakchia tuk. Ka thil duhmi zong a ngakchia tuk. Ka thil hmuh ning, ka biachim, ka holh rel vialte an rak ngakchia tuk. Asinain atu cu upa ka si cang le. Ngakchia khuaruah i khuaruah kha cu ka duh ti lo a ti ṭhan cu. Salo mu kan ngakchiat lio khuaruah kha cu ruat zeithla kan duh tawn kan duhmi poah kan ṭap men kan hmuh lo tikah kan kan i lawmhmi le kan ṭahmi vialte kan khuaruah ning hmuh chommi ah dawh kan i lawmh le kan ṭah ko cu aw. Zumtu nun zong ah cu a si ṭhiamṭhiam cu. Zumtu ah hin zeidah zumtu ngakchia kan si ti ahcun zumhnak ai hngoh tukmi pawl hi asilole caan ahcun zumhnak ai phorhlaw sualmi tawn pawl khi ngakchia zong cu thil thar kan i neih i kan i phorhlawt ning ruat lo mu. Kan nu le kan pa nih an van kan cawk piak i hawi an neih lo cun kan i phorhlaw. Zumhnak phorhlawt um ve hoi cu. Zumhnak thintawi zong um ve hoi cu. Salo mu mu. Le Paul nih ka ngakchiat lio ahcun ka khuaruah ning a rak ngakchia tuk. Sinain atu cu upa ka si cang le ngakchia khuaruah i ruah kha cu ka duh ti lo. Cucaah cun cu Pathian chungah nun thuhpiakmi upa a si cangmi zumtu hna nih hin kan hmuh chom ah hin maw kan i lawmh la le kan ṭah la, kan hmuh chom ah hin maw kan i nuamh la le kan di a riamh la ti kha ruah ahcun cucu ngakchia tuk ti kha a lang ko cu mu. Le cucaah cun kan i sehchihmi hi upa kan si cang caah puitling kan si cang caah kan i sehchihmi hi cunglei thil si ko seh. Nannih cu Khrih sinah nunnak ah thawh nan si cang. Cucaah Pathian orhlei kam i Khrih nih a ṭhutnak, Khrih nih a bawi ṭhutdan cung i a ṭhutnak vancung khua thil tu khi i seh chih ko hna u. Vancung khua thil, vancung khua i a ummi thil ṭha tu khi i seh chih ko hna u. Hi vawlei cung thil hi si loin cunglei thil khi i seh chih ko hna u. Zeicahtiah nan thi cang leh hme cu. Nan thi cang hme cu ziah hme hika cu nan i nan i seh chih peng. Vancung khua thil tu khi seh chih u. Nan nunnak taktak cu Khrih he Pathian chungah ai thup. Nan nunnak taktak cu Khrih kha a si. A kan. Cucaah zumhnak i zeican dah cu khamhnak kong cu kan chim lengmang la le kan ngaih lengmang la le kan rel lengmang la. Cucaah cun cu upa a si cangmi hna nih kan i seh chih dingmi hi cunglei si ko seh ti chim ka duh le Baibal ca chung i a ummi hmanthlak pathum tuanbia pathum kha chim ka duh. Biadang biadang lak ka tim lo. Ca chung cathiang chung bia ṭhiamṭhiam kha a si ko. Christmas kan tuahnak kha a sau rih lo tio, naite kha si ko la, a kum i let hmanh si lo. Christmas ah nan rak chim lengmang mi kha si ko la tiah ka ruah ko. Pakhatnak cu cu hmanthlak dingah pakhatnak cu nichuahlei mifim mi hna kong kha si. Nichuahlei mifim mi hna Bible cheukhat nih cun siangpahrang an ti hna cu kha minung pathum in kan hei chim lengmang ko le mu. Pazeizat an si set cu kan thei lo, an laksawng ruang ah khan pathum an si hei ti tawnmi kha si le ramhlapi ummi an si, nichuahlei ummi an si, ramhlapi ummi an si, mifim an si, siangpahrang an si, mirum an si ti kha a lang cu mu. An fim, an rum, milian ngan an si ti kha a lang. Van ah arfi a hung lang le ngakchia nih cun e a cawl khi an ti men ko la cu mu. E voi dang ah kan hmuh bal lomi kan hmuh khi an ti ko la cu. Hi hna nih cun a sawhsawh si lo ti an theih ai. An fim ruangah cu ruangah cun dawh an zul cu. Zoh in i lawmhpi rak lam sawsawh si lo, an zul cu. Lamhlat pi in an zulh. An ba taktak la, an rethei taktak la. Cu siangpahrang a simi a fimmi hi a it sawsawhmi an si hnga maw ti an it bak la lo caah an i manh ve lai lo ning hi. Ai manh tukmi an si bak la lo, a fiang tuk cu. An i manh la lo. Sinain an hmuhmi thil kha a sawhsawh si lo ti an theih. A biapi ti an theih. Arfi ṭeu a zuang sawsawhmi si lo ti an theih. A um tuning an zoh tikah hin. Cu an zoh tikah cun zulh awk a si ti an theih cu. Dawi awk a si ti an theih cu. Dawi awk dawi kan hngalh lo caan dawh tam tuk cu. Zulh awk a simi zulh kan huam lo caan dawh tam tuk cu. Kan i theihter lo caan dawh tam tuk cu. Theih lo taktak si maw ti si lo. Hmuh lo taktak si maw ti si lo. Kan i theihter lo cu. Annih nih cun an rian vialte an kaltak. An kal zeican kan rau la ti an thei lo. Khoika si la ti an thei lo. Van an zoh le arfi nih a hruaimi hna kha an kal ko. A mak tuk an nun hi cawn tlak bak si. An laksawng men a si lo. An nun ah hin cawn tlak tuk an si. Upa an si. Thil voidang a si lomi an hmuh tikah a sawhsawh si lo ti an theih. Mah belte an kal le Jerusalem an phak tikah anmah ruahnak an i rinh ve ai. Kan theih lengmang mi kha mu an ruahnak an chim lengmang ko la cu an ruahnak an i rinhmi cu siangpahrang a si dingmi cu khuate cun chuak la lo ti an ruah caah siangpahrang inn ṭheo ah chuak la ti khan ruat le van zoh hau ti lo an rel cu arfi zoh hau ti lo bak an rel an zoh ti lo cu anmah an i rinh cu an i rinh le kan tlolh ti lo tin dawh an i ruah ve cu cu dirhmun cun khoika dah an panh tiah cun Herod inn an panh ko cu. Siangpahrang inn an panh. Anmah ca cun voikhat palh a si. Sinain mifim mi hna palh a fah ning cu hi ruangah hin Bethlehem ngakchia tampi thah an si timi kha kan hmuh cu. Vulei kan zoh ruangah hin Vawlei nih a tuarmi hi hi hmanthlak an fiang tein kan hmuh cu. Kan Bawipa Jesuh kha Egypt ah refugee na zampi hau hoi kha aw. Van zoh peng hna selaw Bawi Jesuh kha vei kal hau bak la lo, zampi hau bak la lo. Vei ruang ah si cu anmah ruahnak an i rinh ruang ah si cu. An zohmi kha zoh ti loin a vei a hmaan bak cang khuapi ah hme kan phak hi siangpahrang inn ah teh chuah ko la an i rinhmi nih khan cu thil cu chuahpi hna. Siangpahrang inn ah a si ti lo an theih tikah hin an khuaruahhar ve hoi cu. An chuak khoika kal ding ti khan thei ti lo cu. Sinain cu lio ah cun arfi nih a rak hngah ko hna. Nai i hi nan pastor Reverend Hmuh Nawi thawngṭha chimmi kha ka rak ngai caw. Arfi nih a rak hngah hna a timi kha dawh aw ka ti le hihi ka chim cu a ka khen ve cu. Cu can can a van zul cangmi mifim hna an i palh caan a um cu. Minung nunnak hi palh caan a um ko. Voikhat nai palhmi hi na lungdong hlah. Amah belte van zoh ṭhan tu biapi. An chuak le dawh an chuah in van an zoh ṭhan cu. Kalnak an thei ti lo cu. Kalnak an theih ti lo ruang khan van an zoh le an hmuh ṭhan cu ee. Arfi nih dawh rak hngah hna cu. A kan hngaktu Pathian hi um cu. Kan zoh ṭhan ti lomi tu kha a poimi si. Kan zoh ṭhan ko ahcun Pathian nih a kan hngah cu. Cuticun dawkaw an va hmuh khawhmi ka si cu. Kan nun ah hin nan zulh cuahmah ko lio zongah palh caan a um ko. Sihmanhsehlaw vulei zoh thai lo ding a si. Van cau ṭhan ding si. Cunglei cuanh ṭhan a hau. Pakhatnak hmanthlak si. A pahnihnak cu Balaam kong ka si. Nan thei cia dihmi si ko, van i pehtonhnak a si ko. Balaam Balaam cu Israel mi a si lomi miphun dang i an profet kha si ve. Camhthiam a si. Milar ngaingai si. Thil ti khawhnak tampi a neimi kha a si. Cathiang chung hrim ah khan a um ko cu number 22 ah khan um la. Thluachuah a pek hna tikah an thluan chuak. Chiat a serh hna tikah rawhnak an phan. Cuticun a min a thangmi pa kha a si Balaam, profet Balaam a si. Milian ngan a si, miṭhawng a si, hmual a neimi pa a si. Cucu Israel mi Kanaan ram an panh cuahmah i an luh lai a si cangmi Moab ram an van phak tikah khan Moab mi hna nih an ṭih tuk hna le an do ngam fawn ṭung hna lo le an siangpahrang Balak nih khan Balaam cu a vai roih cu laksawng in ai roih cu an va kal le phaisa tampi an pek le kha Israel mi an ra le kan ram an kan hrawh cang la hi cucaah cun chia serh hna tiah Balak siangpahrang nih khan siangpahrang Balak nih khan laksawng he a fial. A fim ngai. Israel mi a si lo nain Pathian ka hal ta la ti cu Bawipa ka hal ta la ti cu cu hmanh nih dawh Bawipa ka hal ta la ti aw thil tuah lai hin a biapi mi tuah lai hin Bawipa ka hal ta la ti cu a hal ve taktak cu a hal le Bawipa nih ka mi hna an si an cungah chiat na serh hna lai lo a ti cu. A thaizing ah a ka dua le nan ka fialmi hi ka tuah kho lo. Israel mi chiat serh dingah Pathian nih a ka sianh lo. Na kal lai lo a ka ti a ti cu. Ai dawh tuk si lo mei. An kir le Balak an va chimh le ai lak ṭhan le bawi deuh a bawi deuhmi a reng sang deuhmi ka thim hoi hna laksawng le tam deuh in van pek hoi hna an va kal nolh cu Pathian nih a chimh cangmi si kha aw na kal la lo tiah sinain an laksawng a hmuh tikah a mitthi tuk hoi cu a mitthi tuk hoi le kha na ca hin dawh a ṭha la aw hlorh dawh an timh aw cawi dawh an timh aw an van ti na laksawng zong hi zoh hmanh hi an ti cu a mitthi tuk hoi sile ka ngang rih ne u Bawipa ka hal rih la Bawipa ca chim peng ve cu Bawipa ka hal rih la a zan ah a hal ṭhan hoi caw na kal hnga lo a ti ṭhiamṭhiam cu e ka dua le kal hlah ka ti hoi ko eh an kir ṭhan hoi an ra hoi cu a ngan chinchin mi laksawng ngan chinchin Bawipa dawh a det cu Pathian dawh a det cu Balaam nih hin Pathian nih cun kal hlah ti cang cu aw na kal lai lo ka mi an si chiat na serh dingmi hna an si lo. Sinain Balaam nih hin chiatserh a duh tuk hna cu. Pathian aw thei maw ti a theih cu. Pathian nih a ka ti chiatserh hna hlah a ka ti ti a chim cia cang ko cu. Sinain a mitthitmi cu zei si tiah cun chaw siangpahrang i cawisan ding hlorh ding minung ahcun kan duh tuk si lo mei kan i kan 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 tlaihchan tukmi cu pei si cu mu cu hmuh lo ding bak kha a celh bak in celh lo caah a ka nih cun Bawipa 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 ka hal la Bawipa ka hal la a ti peng ko nain a nun nih ai thim pengmi cu phaisa chaw minung hlorh minung thangṭhatmi ka ai thim peng ko. Cucu Balaam cu si. A kaa nih Bawipa, Bawipa ka hal ta lai. Bawipa bia theih ko, thaw nai tim bak lo, thaw nai tim lo. A duhmi tu kha a naih chin lengmang, a naih chin lengmang. A donghnak ah cun hi Israel mi hna kut in hi Balaam hi a hngawng an tan ti kan hmuh. Vulei a zoh pengmi pa si. Van aw a theih ko. Cunglei aw a theih ko. Sinain vulei a zoh peng. Chaw a tlaihchan peng. Vulei nuamhnak ai thim peng. Bawipa ti si ṭhiam ko. Kan nun hi cucu si ve sual maw ti khi ruah bak hau. A pathumnak hmanthlak cu Mary, Mary kha van langhter ka duh ṭhan. Bawi Jesuh nu Mary kha. Mary cu ngaknu no te si ti si kha aw. Ngaknu no te si. Sinain ngaihzawng a van nei ve cu. Tlangval van nei ve le hitihin taksa ruah ngai in ka hi ruah ve cu. Nungak tlangval kan van i ot deder nungak duh kan van theih tlangval duh kan van theih hrawng kan thinlung te kha a mak tuk si lo mei. An hnu lei te hmanh in zoh kan cim hna lo cu mu hmailei kan zoh ngam hna lo kan chawnh ngam hna lo hmanh ah khan cucu rak si ve ko la. Cu bu te cun dakaw tlangval a neih cu cu ruah te te cun cu rual te cun tlangval nei cu cu lawng si loin cu a tlangval nih cun ṭhit ding an i tim cang cu. A hei lawmh ve lai ning mu ṭhit umnak ding ni khua caan a hei rel ve lai ning zeitik ah tlah phak la a hei ti ve lai ning mu. A tlangval Joseph kha nungak dang he ni chawnh hmanh ah a ing puang ve bak la. Zei rel lo cun um bak la lo a ing puang tuk la. Minung taksa dawh si ve cu. Cu Mary cu dawkaw zan khat cu ai ruah lo piin vancungmi nih lakfa na pawi la an hung ti ko cu ai. Sinain an biachimmi cu mu Mary na cungah daihnak um ko seh a chim hmasa cu na cungah hin Bawipa a lung a tling a ti cu. Na cungah Bawipa a lung a tling cu ngaknu note na cungah a lung a tling. A chapmi cu thluachuahnak tampi an pek ti cu. Zei thluachuahnak dah si hnga? A sining tiang ahcun cu nungak note va si ko cu. Thluachuahnak te rel ding dang pakhat hmanh um hlei lo cu. Thluachuahnak tampi an pek te pek cangmi na chim fawn cu. Cucu dawh Pathian bia zumh a har tuk tawnnak cu si cu. Kan sining a le a der ko rih. Zeihmanh ai thlengmi um rih lo. Ai thleng rih lomi cung ah dawh thluachuah pek na sia kan ti cu. Cu zumh cu dawh a har tuk cu. Cucu Mary hi si cu. Ai awṭawm tuk zeidah si hnga ti kha. Vanmi nih a peh rihmi cu lau hlah ti cu. Na khuaruah zong har hlah, na thin zong phang hlah. Nau na pawi la ti si ko. Nau pawi cu maw thluachuah cu si hnga, lakfa pawi cu maw thluachuah si hnga. Kannih cu kan theih cang caah hin kan ruah thiam cu amah dirhmun khan ruat hmanh u. A si rih lo cu. Thluachuah pek na si ti. Zeidah si hnga hi san mi sawsawh te ka si ko. Zei thluachuah dah um? Si lo ma mu? Cu ahcun dawkaw nau na pawi la. Joseph he ai hammi an si nau na pawi la ti cu a caah ruah awk ṭhalo cu a nuam la maw ti a nuam la lo cu a tlangval cu he dawh an i ṭhen cang la cu le nau na pawi la a ti le Fiang chinchin in na chimh hoimi cu fapa na nei la, milian mingan na si la, a min ah Jesuh na sak te la. A min tiang chim si, a fapa fa a pawi dingmi, di hrin dingmi hmanh kha Milian mi ngan a si la. David ciruang ṭhutdan kha amah ta a si la. A kamhmi cu le a ngan tuk cu. A kamhmi a ngan tuk lio ah hin a chimh liomi dirhmun cu ṭih a nung tuk cu. Hei ruat hmanh u law mu nan ruah khawh ko lai. Anmah Judah nunphung ah an kan ti lengmang an ti an kan cawnpiak lengmang mi nungak a simi lakfa neih cu thah khawh a si ti dawh an kan ti lengmang kha aw lungcheh khawh a si an ti cu lungcheh cu va um rih ko seh cu ke thih bak va sela le mu zeitik dah kan i ṭhit um la ti i ai ngaih ngangmi a tlangval he cun dawh an i ṭhen la cu cucu vanmi nih an hung chimhmi si. Biakamh fak biakamh a ṭha tukmi bia kamh ko bu ah hin a ton dingmi cu biakamhmi tlamtlinnak dingah a ton dingmi cu a tlangval he ṭhen bak si. A tlangval pa nih a lung a tlin lo ahcun lung in cheh khawh bak si. Zeidah ai thim lai? Cu pahnih bak cu Mary caah hin si cang. Zeitlin nan i thim cio hnga? Hi bantuk taktak sin kan theih cang le vanmi hmete kan ti tuk lai ti ko van aw. Mary ca har tuk a si rih lo cu te. Sihmanhsehlaw Mary nih ai awṭawm hrimhrim lo. A ca a har tuk ko lai nain, a ṭih tuk ko lai nain ai awṭawm lo. Cucu zei ti tiah cun kei tham cu Bawipa salnu hme cu ka va si ko cu a ti cu. Bawipa salnu hme ka va si ko cu. Bawipa bia zulh ai thim cu. A ton colh dingmi cu a pasal he ni ṭhen la cu. A tlangval he ni pasal si rih lo, a tlangval he ni ṭhen la cu. Zeitluk ngaihchia ding dah a si. A tlangval thinhan ahcun mualpho ding, ningzah ding, cu ngaknu thianghlim ti lengmang mi te cu ningzah ding cu si cu mu. Sinain vulei ningzah kha ai thim deuh. Van cunglei bia ngaihnak ding caan vulei hlawt caan a hauh i um cu. Cucu dawhawh Mary nih hin ai thim cu. Bawipa bia bantukin si ko seh. A ral a ṭha tuk cu. Ai awṭawm lo cu. Zeitin na si ne hnga Bawipa thlacamnak ca zan khat hong ka pe ti tal cu ti awk te si lo ngai a ti lo cu. Bawipa salnu hme cu ka si ko cu. Bawipa bia bangin ka cungah hin zeipaoh tlung ko seh. Zeipaoh tlung ko seh ti lio ah hin tuar khawh dingmi a um ko ti ai hngalh bak ko cu. A tlangval zong nih khan hlawt a timh taktak kha aw ee tlangval a ka neih ta. Cucaah cun ka hlawt ko ne la. Kan i ṭhitumnak ding ka rawh ko ne la ti cu mu. Sinain Mary kha amah a cawlcangh hau bak lo. A mak tukmi cu. A thaizing ah va kal in a tlangval pa kha zahan ah cuticun van aw ka theih le zei kan ti hnga ka ruat thiam ko. Va chim awk te ka si lo ma? Bawipa bia ai thim cang caah hin amah nih phisin ai tim lo. Amah nih phoih a tim lo. Phoih a herh lo. Bawipa bia ai thim caah hin a piahtana a phisin piaktu ding ah Bawipa ai ready. Kan theih zungzalmi tuanbia si ko cu. Cuticun nan ruat bal dek maw? Bawipa ai thim caah a harnak a piahtana phisin piaktu ding, a phoihtu ding ah hin Bawipa dawh ai thlak cu. Amah nih a tuah hau lo. Amah nih Joseph va chimh a hau lo. Bawipa nih dawh Joseph a chimh cu. Joseph, Mary hi ṭhit awkah ṭih hlah. Thiang Thlarau in a si. Minung fa pawi lo hi. Nangmah nih dawh fapa min kha na sak leh la cu a ti ṭhan cu. A mak ning cu an i ṭhit um ni caan a phak hlan ah Joseph nih a ṭhit daih. A tuan deuh. Ai ngaih tukmi kha a rawk chim hlah u, a tuan deuh. An i ṭhit um ni caan phak hlan ah a ṭhit. Kha pasal pa kha a cungah a lunghring pengmi si bak lo. Va lakah va ṭha bik si. Cucu van i thimnak laksawng si cu. Van kan i thim la kan ti tik i vulei kan zoh ah hin ṭihnungmi tam tuk cu. Cucaah cun dah amen kan ti khawh lo cu. Sinain i thim taktak hmanh phisin piaktu ding Bawipa um bak ko. Sushi nan tuah le thingthei nan tuah le nan i manh lo tuk hi aw. Nan i pumh manh lo caan tam tuk si lo mei? Bible ca kan rel manh lo nan ti caan tam tuk si lo mei? Bible ca rel manh dingin teh thla na cam bal maw? I pum manh dingin teh thla na cam bal maw? Fale kan zohkhenh manh hna lo nan ti. Nan mawh lo cu. Suimilam caan tuak ahcun nan mawh lo cu. Suimilam 24 te lawng ummi, ih caan a haumi, nan rianṭuan caan saumi, cu chung i Bible ca ka rel ta la, kai pum ta la van ti cu vulei zoh ahcun sullam um lo. Huam ding si lo, celh ding zong si lo, ngamh ding zong si lo. Ka business a rawk la lo maw? A tam tuk cu ruah ding. Sinain Bawipa i thim hmasa hmanh nangmah phisin hau lomi Bawipa phisin piaktu ding um bak ko. Cucu ka zumh hrimhrim. Khoika zawn dak sia sushi tuah pa nih cucu ka chimh cu. Ka thin rak phan tukmi kha Bawipa nangmah nih na duh ahcun hi ka sushi tuahnak zawn ah hin nangmah kha kan fuh le biak i pum manh dingin le nangmah he pehtlaihnak nei manh dingin na ka tuahpiak khawh ko ka ti ti cu. A ka tuahpiak taktak ka ti cu. Ka sel a ṭha deuh fawn ti cu. Cucaah cun nikhat i suimilam 24 ummi lawng rua i a caan tuak tu tuak i kai manh lo ti kha vulei zoh bak si. Kha lio khan zeidah kan i thim ti kha. Cucu si vulei thil kan i thim tik paohpaoh ah hin van kan tlolh zungzal. Van tlolh na duh lo ahcun van i thim hau. Van nai thim tikah hin vulei an tlolh tir lo tu ding hi Bawipa si. Cucu dawh Mary nun cu si cu. Mifim pawl zong khan si ko cu kan chim cangmi mu. An i palh caan um ko. Sanaten van an zoh ṭhan tikah cun a rak hngah ko hna cu te. Hngaktu Pathian dawh kan neih cu. Kan cungah a lung a dong lomi Pathian dawh um cu. Innchungkhur khar zongah hin nuva kong zongah nan har caan um kho ko. Fale kong ah hin nan baat tuk caan um kho ko. Na thinlung a phan pengmi nih an remh hna maw? Pakhat hmanh remh lo cu. Van i thim hmanh. Bawipa biakammi kha i thim hmanh. Cuan deuh hmanh. Pathian nih a kan hleng lo. A bia let fawn lo. Kanmah dawh a lettu kan si ko cu. Rum zong a kan duh ko lai nain hi vawlei cung rummi nak nak cun van rum cu ṭha deuh ko lo mei. Korin chungah kan hmuh ṭhan ṭhiamṭhiam kha hi vawlei thil kan mit in kan hmuh hmuh khawhmi cu caan tawite ca lawng si ko ee. Mit hmuh khawh lomi tu hi dawkaw a hmunmi thil cu si cu. Cucu kan dawi a ti cu. Zarhkhat voikhat van i pumh i thluachuah tampi hmuh sawh kha saruam la lo. Zeidah na kawl ti kha, zeidah na dawi ti tu kha. Kan dawimi kan dawi taktak maw ti kha. Van kan zoh kan ti lio kan zoh taktak maw ti kha. Kan zoh ti pah cuahmah lio ah Balaam bantuk i vawlei nih a kan tlaih peng ṭung ahcun nun ah dawh a ṭhawng duh lo cu. Nun ral a ṭha kho lo cu. Daihnak timi a um kho lo cu. Cunglei i thim ko hna usih. Cucu Paul nih a chimmi si ko. Nan nunnak cu Pathian chung ah dawh thuh a si cu a rawk ti lo cu te. Cucaah cun hi tanglei thil hi cu i sehchih hlah u, zoh ti hlah u. Cunglei thil Khrih nih Pathian orhlei kam i a bawi ṭhutdan cung i a ṭhutnak vancung khua thil tu khi zoh u lawng a si lo, i sehchih u ti cu. Nikhat voikhat lawng si lo, i sehchih u ti cu. Phisintu Pathian kan nei, phoihpiaktu Pathian kan nei, bia kan kamhtu Pathian um ko. Cucu tuchun ah hin hrawmh kan duh hna, thazaang lak ṭhannak a si ko seh. A tuanbia nan theih zungzal mi si ko. Sinain cunglei kan zohnak ah ralṭhatnak a kan petu si hram ko seh. Bawipa nih thluachuah seh law nan dihlak zong lawmhnak in pe ko hna seh. Amen.